Orang ke laut menjala udang, petang hari dipasang pelita. Yang ditunggu sudahlah datang, yang dinanti sudahlah tiba. Saya tadi sambil duduk terinspirasi untuk menulis sebuah pantun. Di binéh pasi meuriti arôn, kayée ijo ôn di binéh rimba, malée di lôn tuan hana meubalah pantun, seubab di ulôn nyang leubeh tuha. Di Lam Barô le that moto, di Kota Jantho kantô meubanja, jinoe DPRK ka meugantoe, harapan kamoe neujak bék jula. Meugah Ladong na Indrapatra, di Kuta Malaka na roti asoe kaya. Meunyoe Aceh Besar beuseujahteura, di kantô DPRK bék le that dawa. Jalan-jalan keu Indrapuri, bék tuwoe singgah di Masjid Tuha. Ketua DPRK sekarang Iskandar Ali, ngon ulôn tuan sebagai adoa. Di Kecamatan Lhong na Pulo Rusa, di Peukan Bada na Pulo Bunta. Noe kheueh pantun dari lôn tuan. Semoga Aceh Besar semakin sejahtera.